Ndemu art profile yathu mbele ndafotokozera ndikhala ndikucheza ndi Veronica Gondwe amene ali kachizungu kake ndikanene kuti you're a beadwork artist. Yes, a beadwork artist, a beader, or like I like to call myself, a bead fairy. Okay. Yeah, we're gonna be having a chat with Veronica Gondwe amene ali bead fairy. Yeah. Yeah, baba zugenda. Anyway, zikuteka so ase. So real quick, ena mwina kungova bead mwakuti abalalika kale. Can you just try to tell these people? I know what you do, but anthu sakudziwa kuti kodi chomwe umapanga iwewe kwenikweni ndi chani? Muchichewa choveka bwino. Okay, muchiyamo choveka bwino. Bead ndi mkanda. Ife timapanga zinthu za mikanda. Timapanga ma necklace, ma bracelets, ma bag, everything beaded. Nchifake kuti ndife ma bead fairy, zikuchokera amene kopo mkanda. Ero. Nde menofotokozera you using chani nene kuti plural ma ujen ma chanchane muli wanthu angati ukamanena zoti ifeyo this that. Okay, how many of you are there kupanga zimene zizi zopanga zinthu zosiyana kuchokera ku mikanda? Okay, business imeneyi it's registered as a partnership and ndi sister wanga. Komano pakali pano we have atsikana atatu amene tikuwapanga training kuti akakwanitsa amene tikufunavo talembe ntchito kuti azitithandiza kugwira ntchito chifukwa ikuoneka kuti ikukula ikumati ipezeka zoti anthu abwirizi kumatichepera. Mwafikapo. Alright, so you and your sister, what's her name? Mazua Gondwe. Mazua. You and Mazua mwayamba kupanga zimene zizi. When did you start? How did it even start? Kuti mufike bokuti fone mikanda anthu timangosoti muziziwa ino zomwe anthu amapangira mikanda sitichula mangoziwa zoti mikanda mwakuti kumalawi kuno mostly. How did you end up kupezeka zoti mikanda ija inuyo mngwi pasa value ina yosiyana kukapanga mpaka na bagi kukapanga mpaka na ka anklet and zimene? Okay, pajambi ifeo kupanga mikanda tinamba in 2021. Nthawi imeneyo ndiyo kuti tose nayi kuti tili ndi ma diploma koma tufuna tiyambe degree major entry. Ndipeza kuti makhani makulu athu kulongwe kuno they moved kupita ku Monkipi. Ndeno zinayi zoti whether we like it or not ukene ati khale mulilongwe makolo kulibe ndo zimafunika khale ma hostel chani. Ndaine ndi mbale wanga tinaona tinambo kha wanti athu koma zinthu zokhapa combine yake ndimangopangidwa zinthu ndizovuta plus ndifatsikana ari makhala ndizofunikira ati zinthu ting'ono ya ndiyeno zinatipangitsa okay tizipanga ma business kuti azitithandiza timagulitsa kaunjika tinayesera kupanga ka business kansomba komano sizimafika amene timafuna sizimakwanira. ndiyeno I was on TikTok as usual basi maona ma video naona muntu wakunja kugulitsa ma bracelet ngarawo nakumbora ine reason ndimatha kulumikiza ndimatha kupanga komaso kumaye kunopo ndikafufuza anthu amene ali nazo ndoti amaodo Tanzania ena apezeka zoti zichoke utali then mali ndikakhala ku school ndawazanzanga ine ndimatha izi aziliwe bwanji usapanga ine ndimatha wangondo anga ribasi ndikungonyada ndikungonama namuza sister wangu oti ine ndifuna tiyambe business iyi ndiye of course she was unsure for poyamba yeyo izisabanga nawo izizi nayo kuti naphunzira ndekha ndiyazinzanga ku school zijoti kwangobwera kena kakanthu amba kuphunzitsana basi ndipange nawo togwiragwira ndimarekonda namuza oti tipange analimba mtima she trusted me napezeka zoti kwemca maiso timalembera kusimama nthawi imene ndimakhala kumchezi so asalima uku amayanga anatumiza transport yopita ku maiso simama church kawale tinapezeka zokuti if instead of ndamaita kugwitsa ntchito mwa transport tinarenga kukasakira mbinganda ya transport nazo lifenda business ipezeka tinamba kuyenda mwa mavenda town mkanda umapezeka kuti
mavenda bila ni muliani ubira muliani olo moja ale simango kufusorinu are you sure kuri muntu anacha muliani akatele ko mabirani shop yakuti kanga kumango zungulira round yose zinapeza zori finally wina wanga anaruza zokuti tikangane kumpande bani kumene koko napeza munthu mmodzi amene ankagulitsa ndoti mutazungulira ka 40,000 mmanja ife mtima rangoziona tinasankha zinthu zozori nzodula tinkangotolo ichi ndimachiona ichi ndichi so napeza tasankha za 50,000 anthu 40,000 kamba sokuchotabo meru ndimeri nambira basi ma bracelet komano ma bracelet ambopanga kandamba kabando kambopezeka tima simple essentials ambokwanitsa kugula tinamba naono tingokhala ma bracelet tinamba no ma necklace ma anklet ndikumbuka kwamba ineyo ndinali kagulu kajakoti ndikaona munthu avala nkanda kapena avala anklet makhanditi maganizo royipa olo mini basi ndingona osalongosoka makhandi maganizo royipa kunabwe customer ananduza zoti afuna nkanda ine ndati nkanda sindipanga ndana inzimayi recommendation isochoke kwa mayanga oti mwana wanga apanga ma necklace za azimayi izi iwo akabwe atafuna nkanda nauza ma afuna ru nkanda anazoti nanga murani mwapangira mesa ndi business yanu ndati mikanda ananya zori panga ngaruka vandiwe mesa ndogulitsa ena kono naona zori okay nzimayi she looks respectable muti zori ndwabwino bwino ndinafusa maya zori kodi mkanda bwanji chifane ndi maganiza izi ndizi kwatu sama ndizo izi kuti nawe somvesese pamana mbono zori no baby girl mikanda ndi zinthu zambili mbili ndi pamene ndambo kanga ma research kuona zoro sizola kuika zokha zimene mazona bantu ena amaziuza upanga track their body weight ena amava for spiritual basi zichazori ma stones aja bali ma stones ena makha healing bali nthawi zina we can use copper wire amathandiza so zinthu zambiri nthupi ndi pamene nambona okay zinthu zitimazona mola kuika chifori siti kuzidziwa koma if we are willing to learn it because akuzori zinthu zizabwino apa ndi apa basi tambo wanga zimenezo it was never enough ndizori we were aiming for bigger things pamela zoro satele pomwe bai zinthu zathu namba noganga na my inspiration pa Pinterest kuti ma bracelet ulendo uli osasa makhayo fanana anzathu kunja kwa banga yani then gululu aje mwayangawo anapeza ma beaded bag nde yarangu aona for the first time anamusangala tori she really wanted to try making them koma ino ine namuza zokuri neru I'm comfortable kubanga izizi mission yanga lero basi ningo ka the best in my bracelet necklace stand koma yana nizo no let's go big ndiye ma beads ndo dula poyamba tumagula massage ndo kagule package yoti mpaka na bag ndithu ikwane ndaye meneyo package ndimpamba wathu kale nde basa mangotenga ma leftovers maiselera ma leftovers maiselera kana kutsuna kinango nzanga ali serious neso let me try that day for nkathandizana yulu makhai we tiere bangapa iwe pamene busakukhora choncho mangone basi ma video every video we found on the internet basi zinapezota luka bag yakwana take bag yanu yoyamba imeneyo 20 jani imene that was 2022 mambiliro ndamva ukamba zosiyana ma bracelet ma anklet ma necklace ma bag if you were to make a bag I'm sure anthu somwina akuona ma bag omwe ali kumbuyo kwathu kuti they're really something that is like standing unique, out yes. and unique you know kuti kuyenda popo anthu akufusa ndithu kuti zikhala bwanji ukamapanga bag from scratch what do you need if I would say kuti ababa Vero ndifuna upange bag what would you need kuti bag iruke okay izizi ndimakonda kwauza ma student anga ose akamafusa ndifuna yamba bag chanchani ndi materials ndi chani ukamafuna kupanga bag number 1 ma beads ifande ndinganezo ndi main ingredient for it's a beaded bag it cannot be a beaded bag opanda ma beads yo ndekuti packet yantutu uchoka ma beads umafunika twine kamene kamakhala nylon wire kena kama kaka fishing line chingwa chowedzera nsomba chiti chimene chicha ndi
ba step measure scissors kupangira kuti uone size imene ukuluka chani komano kwambiri zofunikira ndi wayayo ka fishing line iko ndi ma beads tineso kuti ndi mutu ndi nzeru zako ya ndi nzeru ifande kumafunika masamu masamu kuti mathawu school aja uku ndaliwo haya apa ngati ndayika mikanda folo ukuibwere 8 alright chabwino wafotokoza kwambiri ukamba zoti mikanda misika ya mikanda ikuvuta inde business inaliyonse kapena luso inalilonse china chiliyonse moyo mumakhala mwina ndi mavuto ake chiyambireni inuyo kupanga kumabluka zinthu ndi mikanda siyana ndi mavuto anje amene mwakhala mwina mukumana nawo komanso how have you been overcoming them kumayambiriro wanena kale kuti vuto linalira mikanda kufikira pano this is 2025 yes how have you been maneuvering through that because still simukuluka bezinthu tukuluka be ndipo sili kusiya yes okay mavuto amene takumana nawo amene number 1 ndi kusowa kwa materials apart from that materials amasowa komanso ndodula ndeti kachoka amenepo Malawi kuno kuyambira past few years mukumaona ma devaluation esiyana zimene zipangitsa zokuti mitengo sezingosintha yes customer abwera lero akufunsa kuti ndifuna bag ndalama zingati umuzi wali 35,000 the next day mwina watenga nthawi kuti azapange order bag ija ubwera zamuzolo it's 45,000 now umakhala kuti ndiye mukubara mesa mlandu za 35,000 was 2 weeks ago komano they don't know kuti ifeyo kumene tikugula ko tikumana zizorani and another issue ndiyo kuti the Malawian market doesn't know how to appreciate art amapezeka zokuti munthu waziona chinthu ngaticho azinazo kuti mikanda ndizophweka atu zimenezo nditha ungopanga and yet they don't know kuti ndiyo ndavutika nthawi yayitali bwanji sleepless nights kuti ndikapange chinthu chimene chocho zimene ndizosiyana ndi maiko ena they appreciate art kumayi kunoku it's very rare kupeza munthu wokuti akuzindikira kuti there was hard work in this ndi mavuto kwambiri ndi amenewo Vero, a bag like this kuibanga how long did it take you kubanga bagging arimini from scratch? Okay, from scratch we can say guri it's a whole day. 24 hours. 24 hours. Okay. All right, ndikuona so nsalu mkati muzima khala bwali makhaso utela laso kumene kusoka chani. Urelala. All right, so I'll get into all this in a few because in nthawi zambiri you look at a bag like that, someone will be able to appreciate it. Yes. Bag ikuoneka bwino. Komano ndendi zinyamulira kuti. You know all these type of things. Chiyambire ni kupanga your beadwork in 2021. Kufikira lero. What is the most like overwhelming project that you've worked on? Ka chinthu chomwe iwe unachikunga kwa kufika but kwa ime jaji. Palibeso aho nde ukukhanga rokulora bwanji ineyo December ndi customer wina kwa South Africa ama ngobwana nofuna bank imodzi amasoketsa so ndi Malawian based in South Africa ama konda usoketsa zinthu planter ndo makhaza kuti ndibangire bag yokhudzana ndi chimene wavalacho ndembo wayamba it's simple amatumiza ma style ori they are available on Pinterest chani but in my style and whether you like it or not you can go on YouTube ka TikTok ka tutorials ukaipeza koma at least you have an idea kuti bag ichi thuzi yake ndi ichi ine with my knowledge ndikhoza kuluka choncho koma amene yo anabweretsa bag ya sungwi ukunama bag ya sungwi chithuzi osezo chithuzi video munthu anyamula bag ya sungwi ali ine ndikuifuna iyi koma ikhale mikanda iwe muruzwe ine muruzwe ndinangovomera pori entrepreneurs ngofuna ndalama basi navomera namuzola okay it's fine mami ripanga nayangana ndekumafunika masamwe kujambula sonkari namba upanga tima mini club to jambula tima sketch draft tima sketch kujambula ideas izabwera kwesera mapane nose ndezi zazona zori materials omaye kuno we have limited materials ndezi zazori materials ena whether like it or not umafuniko pange order kunja kuso ndori ngarunga apeze ndosowa ena makuza zori sapa ngashipi ku Malawi basiru ife namba kwesera nango kazi ndenda zose ngakazori izinto zikundivura get frustrated kwatumanga zori mundipewe
for now for ndili pa serious business namba kuyesera kuluka kutani kuphasula kuluka ndeli mango yesera ngari kakang'ono ka sample for example this bag ndi yaing'ono kumapaline cause ukhala bigger from this ndeli mango yesera basi ka sample kakang'ono yeah and I tried kumapanga ting'ono chani napezeka zoli muno wangu jana ndifusi koma bagiteka namuzoli relax pano pandikungojambula ndikungora nango muzari masamu ribenero aroki namba nokuyesererano ja serious nango jambo chuluka olo kupanga likodi voti majambula the process mwakuti kunalibe fani kadzi ori ndipala nango amba kuluka kena kurafika halfway done nango right it's over for everybody nango it's over everybody pabasa apa ndamaliza ndaita ndiraluka namurumizira nari wow ndipo iro ndopanga appreciate anthu anairori all my student anairori nende kubwera ndidzapuzira design yoka mori mene ine ndikoza kunyada kuri simudzaona kuri kose for it is my original design ndikastopa wangayo. Okay. All right, Vero, thank you so much for having a chat with us. Welcome. Mene ndikupitirira ndi program yathu ya art bit ino mukhale pomwepo, do not go anywhere.